Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Alvin. Nah, saya akan mencoba senjata shotgun M250 guys. Kita berisi pelurunya guys. Pakai ini guys. Dan untuk mengisi di sini guys, kita buka dulu. Ini lubangnya agak kecil guys. Kita masukkan dari sini. Harus pelan-pelan guys. Oke, kita mau coba dari sana guys. Nanti kita nembak mengenai target yang ini guys. Kita tarik dulu. Oke. Ya, berhubung saya nggak